Sali! Mo ti anvi partaz enn kiksoz avek zot ki Lesegner linn fek koz avek mwa partikilierman. Sete pandan ki mo pe fer lavesel, mo pe lav lasiet, e mo ena enn ti ser kot mwa, enn infant, enn zanfan, enn bebe. E mo ti pe pans li, mo pe reflesi kouma defwa bebe la, li kontan kalin, li kontan kan nou pran li, li kontan kan nou fer gate avek li, li kontan kan nou pas letan avek li. Me defwa kan nou dir li, "Vini, vinn fer gate avek mwa," li dir non. E se la ki nou bizin vey dan nou leker pou nou pa, koumsi, les enn ti lofans rantre. Zot kone pik sa ti lorgey ki dan twa non la. Boukou dimoun pa kontan tann le mo non. E mo ti pe reflesi sa. Lesegner fer mwa konpran toutswit. Li dir mwa, "To trouve, koumsamem defwa zot ete avek mwa, bann anfan de Die. Koumsamem defwa kan Bondie li kontan nou, nou so zanfan, defwa nou anvi fer gate avek li, nou anvi pas bann moman avek li, nou anvi lir nou Labib. Defwa nou anvi fer bann kiksoz pou Bondie, me defwa, kan li invit nou dan so prezans, nou dir li non." Me seki li fer mwa konpran ladan, li dir mwa, parey kouma kan to ti ser dir twa non, li pa anvi to pran li, li pa anvi to fer gate avek li, li pa anvi pas bann moman avek twa. To santiman pa sanze anver to ser. Li dir mwa parey. Zot mo zanfan, mo zot papa, e defwa, e nou, pli boukou, laplipar ditan, nou dir Bondie non. E dir mwa, kan nou, nou dir li non, mem si li pa kontan ki nou finn dir li non, mem si sa bles so leker, kapav atriste li ki nou dir li non, sa pa sanz so lafeksion, so lamour pou nou. Sa pa sanze. Lesegner fer mwa konpran a ki pwin li kontan nou. A ki pwin li kontan nou. Mem kan nou fer bann betiz, mem nou pa lir nou Labib, nou pa priye, ki nou sipoze kontan fer, me to kone Die li pa fors nou pas bann moman avek nou, parey kouma mo pa kapav fors mo ti ser fer gate avek mwa. Defwa mo ti ser pa les mwa bizou li, pa les mwa pran li, me defwa li galoupe, li mem li zet li dan mo lebra, defwa li dir mwa pran li, defwa li pa anvi desann. Me zot kone sa pa sanz mo santiman anver mo ser. Die li pa afekte par lespri de lofans, me nou kapav atriste so leker. Parski sa ler la, mwa, mo pe fer gate ar li, mo pe santi enn pasion pou mo ser, parski mo kontan li. Me Die li toultan resanti sa pasion la pou nou, zot kone. Li toultan ena lamour pou nou. Me toultan Die anvi fer gate avek nou. Toultan li anvi may nou, li anvi pas bann moman avek nou. Toultan li anvi nou kominie ansam. E kan li invit mwa pou lir so parol, se parski li pe anvi koz avek mwa. Sa panse ki nou gagne pou rant dan nou lasam, ferm nou tousel avek li la, se ki Die li pe anvi fer gate avek nou. Li pe anvi pas bann moman avek nou. Si nou dir li non, wi, sa pou atriste li. Parey ki si zot pe anvi fer gate avek enn dimoun, zot pe anvi fer kalin avek enn bebe, zot pe anvi pas letan avek tel, tel dimoun, sa li kapav bles zot kan dimoun la dir zot non, li bles leker Bondie. Me sa pa sanz leker Bondie anver nou. Die ti anvi fer mwa konpran ki li pa kontan nou kouma nou, nou kontan nou lezin lezot. So lamour pou zot, so lamour li parfe. E ki interesan ladan, kan mo ser defwa dir mwa non, mo fer tou sort kalite zafer, mo rann mwa interesan, mo rann mwa, mo fer li riye, mo rod atir li, mo kapav pran li. Defwa mo kokin li tou, mo trap li, mo kokin li, mo lev li, mo fer gate avek li. La li kriye, ah! Me Die osi li invantif dan fason li kourtiz nou. Wi, Lesintespri li kourtiz nou pou nou pas bann moman avek li. Mo pa pe dir kourtize dan fason charnel, mo dir panse dan lafason imenn, me kourtiz nou a la fason de Die, kot li atir nou dan so prezans, li rann li mem interesan, li rann li mem atiran ki li deza ete. Defwa, kouma enn zanfan, si li okipe avek enn zwe, nou pa Kan nou enn zanfan, mo'nn remark sa avek mo tiser, kan to enn zanfan, to okipe avek enn zwe, to ena kamarad inn vini la. Pena sime mo pran li la, parski la, li anvi tam-tam ek so bann zwe, ek so bann kamarad. Koumsa mem, fode pa nou les nou distre dan lavi. Wi, nou dan se mond, ena bann distraksion, nou travay, ena bann dimoun ki nou frekante, me fode pa nou les nou konstaman 24 lor 24, 7 lor 7, distre, ki nou pena letan pou Bondie. Bondie li pe atann. Zezi kontan nou. Li ti dan mo leker parski Soso, Lesintespri fek koz avek mwa. Zisteman, pou kourtiz mwa, pou pas bann moman dan so prezans. Mo ankouraz zot, pas letan avek sa merveye Die ki li ete la. Lape de Die avek zot.